Halo teman-teman, aku Queen. Hari ini aku lagi makan di mie gacoan bareng ayah, ibu, sama kakak. Enak banget loh mie-nya. Pedesnya bikin seru banget. Aku makan lahap banget sampai kenyang. Hihi, teman-teman, ada yang udah pernah makan di sini belum? Kalau udah, coba tulis di komentar ya. Seru nggak? Pokoknya enak banget. Kalian harus cobain deh. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya teman-teman. Biar kita makin seru bareng-bareng.